Listo, a ver, pon todos los materiales, listo. Dale. No me grabas. Tapar. Listo, vamos, listos. Vamos a grabar. Ahora vamos a bajar un poquito. Vamos a sacarlo de la música. Estás... Listo. Se prendió. No te quemaste. No te quemaste. No. Todos los que tienen miedo se queman. Te quemaste. No, no me quemé. Todo quedó grabado. Lo que pasa es que le abrimos mucho y no salimos rápido, eso fue. Listo, ahora sí está A prendido. mí me ardió la madre ese. Cachas, y eso que a mí sí me llegó las llamas. Eso fue un goce. No te quemaste. Sí, otra vez. Yo sí dije, si hubieran hecho allá se hubiera quemado la espinaca. Sí, por eso mejor que no lo hicimos. Cachas, si hubiera prendido todito. Qué goce. Ahí sí te quedaste sin espinaca. Ahí sí nos quedamos sin espinaca. Dale la vuelta, Pinto, dale la vuelta. Eso sí, lo único. Que me de olvidar. Qué goce. Es que salió como si Y la llama, apágale, apágale. Y la anda así. Es que... Nati, por favor, cuéntame. ¿Qué te cuento? Cuéntame qué pasó. Cuéntanos qué pasó, qué pasó. Pues yo estaba aquí colaborando con mi ayuda. ¿Y qué pasó? Y después se prendió. Se Ishu, prendió. porfa, cuéntanos tu experiencia. Pues la verdad no me asusté. No sé por qué no me asusté, pero solo te quedé mirando así como que... Lo único que me asusta es mi ex. Lo único que me asusta es mi ex. Este video se va a llamar ¿Cómo no hacer? ¿Cómo no hacer? Fogata. eso. Lo que no se debe hacer. Lo que no se debe hacer. Ven chicos, yo estoy haciendo para enseñarles que no se debe hacer. Lo que no se debe hacer. Las No, lo que consecuencias. pasa es que le abrimos un poco, pero aún no salía el gas. Entonces dijimos, vamos a abrirle un poco más. Pero siempre me cuenta, le abrí unas 2 o 3 veces. No, de verdad. Entonces le dimos vueltas unas 2 o 3 veces, creo que le di la vuelta y de ahí salió un humo blanco que era el gas. Qué goce, nunca me de olvidar. De verdad, chicos, eso es lo que no se debe hacer. Yo teniendo la vela. Nunca me de olvidar. Y hasta la vela se apagó del susto. Qué goce. Corran, chicos, corran, de verdad. Casi rum, rum, rum. Casi rum, rum, rum. Lo único. Nunca me de olvidar. Bueno, pero al final estamos disfrutando, ¿no es cierto? Así que, Estamos. claro, estamos bien. Hay calor. No es cierto, cuando el Pluto se llama yo sí sentí por calor, pero no podía soltar porque era muy peligroso, la verdad. Igual están Justo atrás estaban las aquí cosas espinacas. que
Claro, estaba justo aquí la espinaca, aquí atrás, entonces si prendía o lanzaba ya, se fregaba todo, se prendía todo, la verdad. Ajá, entonces tenía que Adiós, mantener- espinaca. Tenía que seguir teniendo esa cosa, no sé. Mi reacción. Por favor, chicos, no hagan eso de nuevo, nunca. Por favor, es lo que no se debe hacer, de verdad, de verdad. Enseño lo que no se debe Es lo que hacer. no se debe hacer. Esa fue mi experiencia. La llanta. O sea, no les voy a mentir si me asusté un poco, la verdad. No, de verdad, en serio, por favor, no lo intenten. En casa, con el gas tan alto. ¿Te imaginas si hubiéramos estado en el parque? Se hubiera Protesta. encendido todo. Así tiene que estar. Ese es un malvavisco perfecto. No tiene que quemarse, solo tiene que calentarse. Y por dentro se empieza a inflar un poquito. ¿Te cayó? O sea, este quemado de aquí. ¿Se cayó? No, este es un fail. Fail, fail. El quemado está feo. Mira, estaba más bien. Ahora vamos a ver quién saca el malvavisco más perfecto. Ese es un malvavisco perfecto. Mira, se está dorando, ¿cachas? Por favor, chicos, sigan las instrucciones siempre. Y no abran el gas completo. Este es un malvavisco perfecto. Wow, qué suave. Sí. Sí. Son Sí, cuatro cada. No, no tiene. Esto es crack. Esto es nivel profesional. Ultra HD 4K. A 1080 píxeles. A ver. Esta es una acampada extrema 4K Ultra HD. Perdón. El ande ahí con el fuego en el bosque. Fosforú. No, no. Y yo así. A ver, yo me como un poco. Y la Yané. Y la Michelle. Y la Mel. Esto no se debe hacer. No se debe chupar el palo. Les da. Palo, no es el palo, es el masmelo. Ya, ándate a la casa, Roque. Nos vemos. Adiós. Chao, chao. Chao. Bye. Chao, chao.